Bonzour pour ki fek zwenn nou, zwenn nou dan topik konversasyon, parey mon ti dir pli boner. Nou kontinyen en konversasyon ki nou ti'n konmanse resaman, kot le de farmasis prive i rezwenn mwan pour nou kontinyen konversasyon. E ozordi, Tania avek Josie, nou pou koz lo en lot size, set fwa si kot nou tous en pti pe bann zanfan, bann manrmay. Alors, paran la bomaten, koz avek nou, ou ki kontan al farmasi oubyen al lopital pour aste en latizann. Konnen zanfan detanzantan, zot ganny bann pti malez, pti latous, en pti lerim, parey nou dir, e ou pe bezwen al rod en medikaman zis pour kalme sa lerim avek sa latous. Me letan ou al kot farmasis, lafason ki ou apros sa farmasis e lafason ki farmasis i reponn ou, eski letan ou dir li ou zanfan i ganny en latous, zis i donn ou en latizann latous, osi ou vire ou ale ou pey li, that's it, ou pa demann plis kestyon ki sa. Alors ozordi nou pou abord sa size avek Josie, avek Tania ki'n zwenn mwan la bomaten, form parti nou konversasyon, koz avek nou parey ou labitid. Ladies, good morning. Good morning. How are you? Very well, thank you. Napa lapli dan zot border? Napa lapli pour le moman, me selman en pti pe fre. En pti pe fre. Ler mon desann la, konnen lapli ti'n fek tonbe, ater ti annan ankor en pe labou, konmsi ti pe mouye, so mon dir si pa pe tonbe, konmsi letan mon sa, mon dir, OK, mon konpran pour dir in tonbe, mon pa'n tann nanryen. Ladies, savedir nou pou kontinyen sa konversasyon ki nou ti'n konmanse, letan ki pa ti permet nou pour nou kapab fini nanryen, letan nou ti'n konmanse. Me ozordi, nou pou tous en pti pe lo bann zanfan, depi pti pti, nenport ki laz, ki ler en pti malez i arive, e la an se moman, i annan en flou ki bann zanfan pe gannyen, bann latous parey i le ka. Letan parey, al kot farmasi, annan paran ki zis vitman donn en larzan, mon pti ganny en latous, sa farmasis i donn en latous, i vire, i ale, pa ganny letan pour koze, pa ganny letan pour nanryen, apre i ariv lezot konplikasyon. Who will start? Ou le konmanse? Mon krwar swivan nou dernyen konversasyon, nou'n ganny bokou feedback avek bokou feedback, yes, piblik, ki enteresan. So, nou ti a swete nou ganny plis zot bann enteraksyon pour ozordi. E vi ki ti lafet zanfan semenn pase, nou'n mazinen why not kouver en pti pe lo bann zanfan pour ozordi. Bann doun, konmans bann doun, manze isi laba, apre lannmen oubyen apre demen, zot ti ganny bann latet fer mal, vant fer mal, zot in byen hyper. Zot in byen hyper. E bokou paran osi kontan rod lenformasyon, me zot vin rod latizann pour zanfan. So, petet nou kapab konmans avek en keksoz ki osi senp ki lafyev. Yeah. Akoz preski tou zanfan, a en moman donnen, zot end up avek lafyev. Ek lafyev. E nou konnen nou annan paracetamol ki paran i kapab servi pour lafyev. So, paracetamol i pour lafyev ek douler. Me par kont, nou annan osi siro Brufen, ki normalman bann zanfan ki asmatik, lamazorite pa pou kapab servi. E li, i kapab ganny servi pour lafyev, pour douler, me osi pour lenflamasyon. Savedir i enportan ki paran i annan toulede sa dan zot lakour. Par egzanp, si en zanfan in tonbe, son premye swa i pour sa Brufen rather than sa paracetamol. Sa paracetamol. Me si i annan lafyev, ou kapab konmans senpleman avek paracetamol. E parfwa i annan zanfan ki ler zot ganny sa lafyev, kot ou vwar apre 4 erdtan, sa lafyev i remonte. I remonte. Me ou pa kapab pe servi plis ki kat fwa sa paracetamol par zour. Dan 24 erdtan. Dan 24 erdtan. Me tandis ki sa Nurofen siro, li, ou kapab pe servi li trwa fwa e son lefe i pour 8 erdtan. Son lefe pli efektif. 8 erdtan, i pour 8 erdtan. I pli long. I pli long. Pli long. Yeah, so akoz i reste dan sistenm pli long. E parey Josie in dir, akoz i pe travay, sa de keksoz i travay dan de diferan fason. So parey Josie in mansyonn Brufen, in dir Nurofen, sa i de brand names pour ibuprofen. E i vin dan tou sort incarnation. Ou kapab annan brand Brufen, brand Nurofen, son generic sorti, ki pou zis met ibuprofen. E sa i en keksoz ki, konman ou'n mansyonnen, mon krwar i bon pour tous lo la, ki dimoun i realize ki tousala son zengredyen pou parey. I parey Panadol, ou annan Panadol, ou annan Calpol, ou annan zis paracetamol, me zot bezwen realize ki sa ki ladan i menm zengredyen. E enn ler, i en keksoz byen senp, ki kekfwa paran pa realize, mon donn Panadol taler, be mon a donn Calpol sa voyaz, san realize ki menm zafer. Zot pe fer menm louvraz. Yeah, e ou kapab then pe overdose. Savedir i enportan ki zot pe get zengredyan, pa zis non sa brand. Sorry, sa en keksoz ki'n zis vin tap dan mon latet, yeah. I byen ki ou'n mansyonn sa, akoz souvandfwa, mon konnen si ou ganny sa tou, bokou dimoun i vini demann ou Calpol. Calpol. I paret sa i en preferred brand ki tou dimoun i konn zis Calpol. I annan sa konfizyon ant, parey ou pe dir Calpol, paracetamol, Brufen, tou sa. I annan sa konfizyon paran letan zot pou vini, parey mon dir, en zanfan i ganny en pti malez, zot al kot farmasi, konnen, mon pa konnen si sa premye non petet ki vin dan latet, pe demann sanmenm. E la, letan zot kapab enterveni, pe demande ki zanfan i gannyen, pour zot konnen what to give. Wi, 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 egzakteman. E i enportan, parey Josie in dir osi tou, en manrmay ki ganny asma, pa tou dimoun ki ganny asma ki annan en lefe negativ avek ibuprofen, ki dan en klas ki apel non-steroidal anti-inflammatories, be selman i annan ki annan sa reaksyon. E i enportan pour toultan demann kestyon. Akoz si ou annan en manrmay ki asmatik, oubyen si ou pa konnen ou zanfan i ganny asma, me ou'n donn zot en pe ibuprofen e zot in ganny en kriz ki zot pa'n kapab respire, ki kapab asma. So, ou konnen, i mars dan de fason ki ou bezwen pe toultan gete. Yeah. So, mon krwar i enportan ki nou stress sa issue, sa lengredyan ki annan dan sa prodwi e ki pa neseserman ou pou bezwen ganny sa Calpol, sa brand, as long ki annan sa paracetamol dan sa prodwi, i sifizan pour fer son travay. E i dwa sa farmasis osi pour dir sa son kliyan, pa zis pran larzan sa kliyan apre. I enportan, i enportan pour eksplike. E en lot keksoz osi ki mwan mon gannyen souvan, mon prezimen ou osi tou, dimoun i dir, be sa paracetamol ki zot pe gannyen lot landrwa, manrmay pa le bwar, whatever. E i vre pour manrmay, ou konnen, sa gou, sa flavor, si i dou, si i pa dou, i zwe en rol. E lakantite ki mon sey minimiz disik oubyen colorants ki mon advise dimoun donn zot zanfan, enn ler, wi, ou konnen, pour fer antre en latizann, i enportan ki annan en flavor oubyen en pe disik. So sa i zwe en rol. Definitivman, yeah. E apre, en lot ankor ki mon kontan, nou anvi touse akoz tanzantan sa nou trouve dan bann pti baba, en, pti baba ki fek ne, zot, ki nou apel sa colic. E nou annan colic drops ki vann dan bann farmasi, e i tre, tre enportan ki bann paran, nou kapab dir bann nouvo manman, premye fwa ki zot vin manman, ki zot konnen. Akoz enn ler ou dir, i ganny en pti colic, aste, pas farmasi, aste colic drops. But do you know what is it, konmsi kwa ki ou pe al rode? Wi, i arive souvandfwa, espesyalman bann first time moms, ki zot vini, zot demann nou en keksoz pour sa zanfan, akoz kekfwa i pe ganny colic. I annan bann drops ki kapab servi, e i annan ki vin avek en pti pipet. Petet sa ki enportan pour bann paran okouran, se ler zot pran bann latizann pour donn zanfan, pa met li direkteman dan labous, but rather, vir li ver lazour, e pa donn an gran, ou donn par pti git, pti git par pti git pour kapab ed sa zanfan. Akoz si ou al donn li an gran, ou al met drwat direk, i kapab petet, en zanfan i kapab toufe atraver sa si ou pe donn li tro an gran. So it's better ou pe met li kot sa lazour, pti git, pti git, lo kote sa colic. E apre, i annan bann remedi natirel ki dimoun i kontan servi, parey lanmant, kot ou pou dir sa manman si i pe breastfeed, bwar lanmant, i ede pour pas dan hon dile. Dan hon dile, i ede ek sa colic. E i enteresan osi tou pour konnen ki en keksoz ki, par egzanp, en manman ki pe breastfeed, bann keksoz ki li i pe konsonmen, i kapab pe afekte sa baba, pe donn li plis colic oubyen mwens colic. So, zot bezwen gete, en keksoz ki enteresan, ler ou get en manrmay ki breastfed konpare avek formula fed, i annan bokou manrmay ki formula fed, sirtou lo konmansman, akoz bann protein ki dan dile bef ki zot prensipalman servi pour formula, i annan dimoun ki reazir avek, adilt konman zanfan, me selman plis zanfan. Me en keksoz osi ki bokou dimoun pa realize, menm si en manrmay pe ganny breastfed, me selman son manman pe konsonm bokou prodwi dile bef, sa osi tou i pas dan dile e i kapab pe donn colic dan manrmay. So, i annan en kantite pti, pti keksoz ki kapab ganny tweak, ki ede pour diminyen sa lakantite colic. E i annan fason natirel, pa zis parey Josie in dir, pour donn lanmant, pour bwar lanmant or whatever, me i lafason ki ou pe tir divan dan en zanfan. Ki mannyer ou pe tyonbo li, ki mannyer ou pe mouvman ou lanmen lo li pour sey tir sa divan. Tousala i zwe en gran rol. Fer pti masaz avek zot vant, i bann fason natirel ki koumsa ou pa pe met en pake kemikal, so to speak, dan zot lekor. I enportan pour annan keksoz pour donnen, me parfwa ou kapab fer keksoz natirel osi tou. Me selman, sa colic drops li menm li, i annan son pti danze ki vin avek li si ou pe mal donn li, non? Lafason petet, parey mon ti pe esey eksplike pli boner, ki ou pou donn. E sa i avek nenport ki latizann. Si ou pe donn li an gran, akoz nou pe koz en pti baba la. Sa colic drops, i annan ki ou kapab servi li from nesans. So you have to be careful. Zanfan i ankor tipti, pa parey en gran zanfan ki ou pou donn en kwiyer, you know. So ou bezwen pa pe donn li sa an gran, parey al choke li, e donn li tigit par tigit, e pa met li drwat direkteman. Parey mon'n eksplike pli boner. E paran dan lakour, si ou pe ekout nou la, mon konnen i annan ki pe konmans text nou, si ou pe ekout nou, fer sir, tre enportan, letan ou al farmasi, ou demande, e demann bokou kestyon, demann ransennyman avek bann farmasis, lo lafason, parey Josie in eksplik nou, lafason ki pe donnen, petet akoz zanfan i ankor tipti, ou konnen nenport kwa ki i kapab ariv, kapab reakte, e ki sitiasyon i kapab agrave. E zisteman, annou al lo en premye text ki dir, bonzour zot tou, bonzour bann madanm, bonzour osi. I dir, problenm se ki bann latizann i annan bokou side effects. Letan ou lir sa latizann lo internet, menm si ou'n ganny eksplike, i met ou dan dout. Akoz parler dokter i donn latizann, apre ou per pour bwar. Ki zot advice? Ki zot advice? Mon kapab sot lo sa enn? OK. So, ler zot fer bann trials, ler zot pe prodwi bann nouvo medikaman, zot fer en kantite trials, pa konnen ki son mo kreol, kot zot teste lo en kantite dimoun pour war ki mannyer, ki lefe zot annan. So, pour pran en ka ekstrenm, fer krwar zot pe fer bann tes lo en medikaman parey paracetamol, mon'n bwar sa paracetamol, mon'n ganny en latak leker, mon'n tonbe, mon'n mor. OK, kekfwa ti annan keksoz pour fer ek sa paracetamol, kekfwa tou fason mon ti pe al ganny en latak leker, mon ti pou tonbe, mon ti pou mor. Be selman akoz in arive pandan sa trial, i en keksoz ki zot pou bezwen ekri. So, somewhere anba la, probably kot i met extremely rare, i pou met sudden death. I pa vedir ki i pou arive avek tou dimoun ki pran li. E i kapab ki dan sa trial ti napa nanryen pour fer avek sa medikaman. Me selman akoz in arive avek enn sa bann dimoun dan sa testing, zot bezwen ekri. So, laplipar sa bann keksoz ki pa anba common, i rar, i pa ariv souvan. Keksoz ki common, par egzanp, avek antibiotik, ou riske ganny en brouyman dan vant, akoz ou antibiotik pa pe touy zis move bakteri, pe touy bann ki bon osi. Alor, i sanz tou keksoz, so i posib pour ganny en pti ladyare, en pti keksoz koumsa. Ankor, dan en ka koumsa, mon pou dir avek sa dimoun ki'n anvoy sa text, demann nou kestyon, anvoy nou en mesaz, telefonn nou. Si ou pa ganny nou lo telefonn, nou toulede nou travay plizoumwen tousel, so kekfwa nou pa ganny sans reponn telefonn. Anvoy en text. Dir, OK, mon enkyet, mon'n ganny sa, me selman ler mon lir sa bann side effects, nou kapab guide ou pour dir, an realite, bann ki komen i sa, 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 i pa en keksoz pour enkyet. Me selman zot bezwen les nenport ki keksoz i bezwen ganny liste lo sa papye. Savedir letan ou al dan farmasi prive oubyen nenport ki counter, i enportan pour ou lir, zot vir anba la, ou gete partou, pa zis get expiry date, get zengredyen, get tou bann zafer. E sa madanm, sa menm text ki in dir sa mo dout. Konmsi nou dir enkyetan, sa, la mon, avan ler mon bwar latizann, mon osi, mon pake dout ki mon annan konmsi, avan ler fodre mon fer mal menm. Selman in dir sa mo dout konmsi dimoun i ankor annan dout pour anval en medikaman, pour konsonm en latizann. Me selman mon krwar Tania in byen eksplike ki lamazorite defwa sa bann latizann ki ou pe servi, i donn ou bann lefe advers ki kapab arive, ki posib, me souvandfwa i vreman rar. I annan serten ki straightforward, ou pou dir, mon pou al pran tel latizann, parey in mansyonn antibiotik ki bokou dimoun i servi, ou kapab pe ganny sa bann lefe advers. Par egzanp, i annan antibiotik ki ou pou dir, ou pa sipoze tous en gout lalkol. You know, sa i straightforward, we know for sure, i pou arive si ou pou al pran sa lalkol. Me lamazorite, i zis bann posibilite. Apre, souvandfwa dimoun i tant pour al lo Google, zot al lo internet, pour regard en pti pe lenformasyon. Me i annan bokou bann lenformasyon. Eski neseserman bon, bann lenformasyon? Egzakteman. I pa neseserman bann bon lenformasyon. So, preferableman, parey Tania in dir, zot pran kontak avek nou bann farmasis, nou kapab advise zot lo la. E en lot keksoz bezwen regarde, se benefis pran sa latizann versus sa bann lefe advers ki i posib, me pa neseserman ou pou gannyen. Pou gannyen. So, parey mon dir, lamazorite defwa, ou pou ganny sa benefis, sa lefe advers i pa neseserman komen, e i depan, i annan, i depan endividi osi. Lekor dimoun, vwala. I depan. E ou'n mansyonn dout. Mon bezwen dir osi tou, annou sanze, annou met en pe konfyans tou ladan. Konfyans ladan. Me selman mon krwar konfyans i vin dan dyalog. Akoz si ou konnen en dimoun i al dan en klinik oubyen i al dan en farmasi parey ou'n dir, zis en keksoz i ganny anvoye avek zot san leksplikasyon. Byensir, pou annan en ta kestyon, pou annan en ta dout. E konman en keksoz i arive, zot pou dir, a, pa ale, mon pa pe pran. Me si ou pe demann sa bann kestyon, ou pe ganny sa lenformasyon, i lev en pe sa konfyans. E pour mwan, kapab petet pa sa latizann ki ou ti pe vin rode, ou kapab konsey pour annan, be konnen sa enn ki ou'n demande, pa pou fer sa reaksyon, oubyen pa pou tir ou douler, plito pran sa enn. Tousala, atraver dyalog, parey ou'n dir. Apre, gete osi tou, I mean, wi, i annan medikaman ki ou'n ganny preskri, ou bezwen pran li akoz sa problenm ki ou annan pa pou disparet dan en fason natirel. Me i annan en kantite lezot keksoz osi. Konnen si ou vin kot mwan, ou'n andomaz ou ledo, en keksoz koumsa, me nou konnen i pa en keksoz fizik, napa en lezo ki'n kase, en keksoz koumsa. I annan legzersis ki ou kapab fer ki pou ede pou soulaz ou douler, tou bann keksoz koumsa. Me ankor, tousala i vin atraver dyalog. Dyalog. Yeah. Si nou pran, Carol, si ou permet mwan, konman nou pe koz lo la, de latizann ki comes to mind now, ki bokou dimoun i servi tretman tansyon dan Sesel, i annan sa amlodipine ki tant pou fer zot lipye anfle, bokou zot i konplent lo la. I annan ki zot pa'n konnen pour dir sa tretman i kapab donn sa lipye anfle. E i annan osi ki ganny sa latous sek ki persiste avek lisinopril. So, sa i de latizann ki ganny servi bokou, e i annan sa de lefe advers ki zot merit diskit ek zot dokter pour vwar posibilite sanz zot pour met zot en lot si arive zot pe ganny sa. So, ankor, lo menm pwen avek lisinopril, avek latou, ou ganny pasyan ki vini, zot pe zot latizann latou. Se sa ki mon dir, ganny latou, zot vin dir, mon ganny latou. Si ou pa pe demann kestyon, si ou pa pe dir, be, ou konnen, ou pa pe realize, be, semenn pase, ou'n vin rod latizann latou. Nou bezwen demann kestyon, nou pa kapab zis pe dir, "Ah, latou, ok, la ou la, aste." Non. That's it. Yeah, egzakteman. Akoz then zot pe zis met plis keksoz dan zot lekor ki pa neseser, e en senp sanzman i ava tir sa problenm. E perhaps just to add on to that, i osi enportan ki ler zot al dan bann farmasi, zot annan zot tretman, zot anmennen. Anmennen. Oubyen zot in kapab ekri li down, zot oubyen tir portre, anmennen. Akoz once ki nou pou'n vwar sa, nou pou'n konnen pour dir sa i sa ki pe donn nou sa latou sek. Akoz menm i annan pasyan ki mon konnen in end up ganny antibiotics pour sa latou, e in go round, in al aste preparasyon left, right and center, kan ti sa latizann ki ti pe donn li sa latou, sa latou sek ki'n persiste. So, i enportan ler zot al kot dokter or farmasi, zot enformen, be mon pe servi tel, tel tretman, e i a fasil pour ed zot osi. E parey Josie in dir, tir en portre oubyen anmennen, akoz ler ou vin kot mwan, ou dir mwan sa pti pilil long ki... Ankor sa bann pilil, bann kalite non zot annan. Pa fasil pour mazin sa bann non. Mon konsey zot, se de la pou parey le de farmasis in dir, zis larg sa pti sase dan zot sak pour desann avek, ouswa tir en portre lo zot telefonn, anmenn kot bann la, bann la tyeke, akoz vre sa bann non pilil la pa fasil. Mon si mon pou dir sa pti pilil blan i ron, sa pti pilil blan ki ron, sa pti pilil zonn, zis tir en portre desann, bann la i a kapab ed ou pli fasil. E sa i vreman souvan, akoz zot pe vini, zot donn nou sa leksplikasyon, e i enportan ki manm piblik i okouran ki latizann i kapab vin dan diferan prezantasyon, diferan non, ou konnen, so i pa fasil pour nou konnen, diferan kouler. I menm keksoz, me sak lakonpannyen i fer li dan son fason. E par egzanp, mon pou sot lo kouler en pti kou, akoz mon ganny sa souvan, kot mon dir, non, sa madanm in ensiste fodre sa enn ki zonn. Ou konnen, e mon kapab konpran akoz zot, ou konnen, zot dir, ler mon pran sa enn ki zonn i fer mwan dibyen, be i pa sa kouler zonn ki pe fer ou dibyen. I sa ki ladan. So kekfwa sa lakonpannyen Langleter pe fer menm zafer, be selman i ver oubyen i blan. Be it's a psychological thing, kot ou konnen, dimoun i asosye sa kouler. Pour pli bon ou tir en portre, ouswa desann avek, konmsi. Desann avek. Egzakteman. Si mon pran lot teks ankor, i dir bonzour, bonzour osi. I dir en farmasis i bezwen konn edik pasyan byen konman pour pran son medikaman, sirtou ou pour ekrir klerman zot non e dat ler i annan side effect. Lo kote side effects ankor, ler en pasyan i antre e ou donn li medikaman, i enportan pour eksplike, pour dir avek sa enn, bann keksoz ki komen. So, par egzanp, i annan en antibiotik ki apel metronidazole, Flagyl. Laplipar dimoun ler zot pran li, i pou fer zot feel en pe, zot pou ganny en pe lanvi vomi, i annan, i donn ou en gou metalik dan ou labous, bann keksoz koumsa. So, bann keksoz ki komen, i enportan ki nou dir nou pasyan. E ankor avek metronidazole, i enportan pa tous okenn lalkol. E sa i enkli fer sir ki en dimoun ki pe kwi manze pa pe met lalkol ladan. Akoz pa tou ki pou evapore, i pou fer ou vreman malad. So, sa i bann keksoz ki toultan, mon asire ou osi tou, nou fer sir nou dir nou pasyan. Bann side effects ki rar, ou pa kapab pas dan sa lalis antye, me selman bann keksoz ki nou konnen i komen, definitivman nou pou dir. Antibiotik, an zeneral, i kapab donn en pti rash. I pa vedir ki en alerzi, i en side effect. E i enportan pour en pasyan kapab konnen ki diferans en side effect allergy oubyen en side effect rash oubyen en allergic rash. So sa ankor, i de keksoz diferan sa, wi, i de keksoz totalman diferan. E sa i keksoz ki, wi, nou bezwen fer sir ki nou pe eksplike davans, akoz sinon dimoun i vini, zot dir, wi, dokter ti'n donn mwan sa, be mon pa'n pran akoz tel keksoz in arive. E kekfwa ti zis en pti keksoz ki apre de trwa zour ti pou'n arete. E i annan konfizyon osi letan nou dir alerzi, e avek sa, e de keksoz diferan. Parfwa tousala i fer dimoun konfize, nou bezwen konnen kwa ki side effects, kwa ki alerzi. Alor, i enportan letan ou avek ou dokter, i pe donn ou preskripsyon, me letan ou al farmasi, zot demann tou sa kestyon ki annan. Bann la i ava kapab, i zot drwa pour reponn, akoz zot in fer letid pour sa. An tou le ka, sinon, ou pa konnen. I nou devwar pour reponn. Nou devwar, wi. Devwar. Mon ti anvi zis add on la, nou pe digress, nou pe sorti lo zanfan, nou pe sorti, wi, akoz kestyon, kestyon ankor. Me selman, mon ti anvi zis azoute, vi ki nou pe koz lo antibiotics, I don't know si Tanya i ganny sa, enn bann kestyon komen ou gannyen, i kapab, during the weekends, mon lo tel antibiotics, eski mon kapab pran en pti lalkol? This is very, very often ou kapab gannyen, it's outside working hours, even during working hours. So, i enportan ki manm piblik ki okouran ek sa antibiotics, konnen ou annan bakteri ladan ou lekor. So, evidaman, otan ki ou kapab avoid, i pli better pour ou. Me selman i annan serten spesifikman ki ou pou ganny dir, pa tous ditou sa lalkol. E sanmenm sa i enportan osi tou, ler ou al dan en farmasi, i enportan ki sa bann dimoun ki pe travay dan farmasi, pa tou pti keksoz, B complex, pa bwar lalkol. Like, i en vitamin, i napa okenn interaction. Annou pa abiz lo sa, pa bwar lalkol, pa bwar lalkol. Kot i enportan, ou bezwen fer sir ki sa pasyan i konnen. E toultan mon dir zot, ler ou vin kot mwan, e mon dir ou pa bwar lalkol avek en keksoz, i akoz ou lavi i depann lo la. Lezot keksoz, wi, i pa ideal akoz parey Josie in dir, si ou annan en lenfeksyon, lalkol pou zis fourni sa bann bakteri pour fer zot reprodwir plis, me selman i pa pou fer ou malad. Nou eksplik ou. Be ler ou vin kot nou, sirtou kot mwan, si mon dir ou pa bwar lalkol, ou lavi i depann lo la. Egzakteman, egzakteman. Nou retourn lo zanfan, nou'n kouver lafyev, colic drops, nou annan apre enn ki en pti pe komen, konstipasyon. E sa, parey, i trigger paran, what to do, letan i ariv devan en farmasi pour demann latizann. Wi. Anfet, Carol, konstipasyon, mon'n menm ganny pasyan ki'n menm al end up vwar spesyalis kan i ti en keksoz ki vreman, vreman senp. Ler nou koz konstipasyon, evidaman, sakenn dimoun i annan son prop routin. So, ler nou pe dir konstipasyon, i annan en sanzman ek sa routin la. E sa lasel pe vin red, e sa dimoun pe ganny difikilte ler pour li al toilet. Vwala. E i vreman komen dan zanfan. Even avek pti baba, parfwa ler sa lapoud i vreman konsantre, ler nou pe prepar dile, parfwa i kapab end up mannyer ou'n ranpli ou scoop, in end up en pti pe pli konsantre. La baba i tant pour ganny konstipasyon, delo i ede en kantite pour ede avek sa. Konmsi pour tir sa konstipasyon, delo. E bann zanfan ki en pti pe pli gran, i annan sa delo, laspe delo, sa laspe manze ki pe manze. E sa ki pli enportan, se ler sa zanfan i ganny lanvi al toilet, fodre ki i ale. Now, ki mwan mon vwar, i annan zanfan from pti ki ler zot in ganny sa konstipasyon, i fer mal. E once ki'n ariv sa fer mal, konmsi i fini, ou gran dimoun sa fer mal, mannyer i ete, be zanfan zot. I efreye ki prezan ler i ganny sa lanvi la, i pe sere pour li pa ale. E ler i pa ale, i fer sa sitiasyon vin pli worse. Pli worse. So, mwan ki mon advise bann paran, annan en pti lanvironnman ki ou pe esey distrer li en pti pe pour li pa mazin sa leksperyans. If you have to put en pti potty, menm si dan ou salon, ou annan big screen devan, i annan cartoon, something pour distrer li. Oubyen si i pe al dan son toilet, oubyen en pti lanmizik pour ed li, akoz i annan, i efreye. Ou konpran? E pli ki i evite al sa toilet, pli pou fer sa konstipasyon vin pli worse. E zanfan ki pli gran, ou remarke zot issue se al sa toilet dan lekol, petet. This is a big problem. Zot kanmi, zot anbarase, zot anbarase first of all pour zot al demann miss sa toilet paper. E ler zot al dan sa toilet li menm, lezot zanfan i la, zot timid, zot pa santi zot konfortab, e la, zot pa al sa toilet ankor, e i fer sa issue konstipasyon vin pli worse. Pli worse ankor, zot pe sere la, en? Zot pe sere, e i annan bann zanfan ki vreman aktiv, i transpir bokou, i pe perdi sa delo, i bezwen bwar bokou delo. E la petet mon pou ankouraz bann paran servi bokou parey mang, papay, bann ki annan sa filas, i pou ed sa zanfan avek sa bout laspe diet ki pou ed li ek sa konstipasyon. I annan diferan preparasyon ki kapab ganny servi. I annan sipozitwar ki kapab ganny servi dan zanfan, i annan siro ki kapab servi dan zanfan. E ek sa konstipasyon, i arive parfwa ki ler zanfan pa'n ale pour en peryod letan, la, nou apel sa fecal impaction, kot sa lasel in akimile, i ariv en moman kot i vin en overflow, la ou war li ganny en ladyare. E pour sa osi, i annan prodwi spesifik ki kapab ganny servi dan zanfan. So, i enportan ki paran i take note of sa bann keksoz ler i arive ek zot zanfan. Konmsi sa bann ki pli pti, zot paran i bezwen pe swiv, regarde, regard ler sa zanfan in pas son lasel ki mannyer i ete. Si soft, it's good, me si i pe red, i pe war, i pe ganny difikilte. There is a problem. Si i pe ganny en pti lafreyer osi, ou bezwen kapab rekonfor li, servi bann pti mezir parey mon'n dir avan, met en pti cartoon, en pti something, si fodre met sa potty dan sa salon, distrer li, ed li, akoz pli i carry on avek sa, i pou fer li vin pli worse. E i enportan pour obzerv sa lasel osi tou. So, Josie in tous en pe lo marmay en pe pli gran osi tou. Bann ki pli pti, nou bezwen realize ki en pti baba ki konmans, ou pe konmans met keksoz dan zot sistenm. So, andan, nou pa pe met nanryen dan zot sistenm. Ler en pti baba i ne, zot konmans bwar dile tete oubyen formula, apre nou pe donn zot manze, tousala. Zot sistenm pe bezwen adapte avek sa ki nou pe met ladan. So, konmans tigit tigit. Konmans avek bann keksoz ki nou konnen napa okenn allergens ladan. So, ou pa konmans avek en keksoz ki pou irit zot lentesten. And then, ler, si zot pe ganny swa konstipasyon oubyen ladyare, obzerve ki kouler i ete, ki kalite loder i annan, eski i vin pti boul, pti boul, eski i vin en gro keksoz ki, parey Josie in dir, in compact, ki apre ou pe ganny, like, en keksoz ki ler sa bouson i sorti, i zis vin en ladyare koumsa. E annou normaliz al dan toilet kot lekol, akoz parey Josie in dir, i anbarasman pour bokou marmay. Annou fer sir nou toilet kot lekol i prop. Lijyenn, lijyenn. Egzakteman. E ki nou konnen i en keksoz natirel, tou dimoun i bezwen al dan toilet. So, i pa en keksoz pour anbaras kanmarad lo la ou whatever. Me en lot keksoz, zis vitman pour tous lo la, lafason ki toilet modern i ete, lafason ki nou asiz, i actually stimulate constipation, akoz nou annan nou en misk kot nou lasel i sorti, en misk i vin koumsa. E ler ou asiz koumsa, sa misk i fermen, ki anpes ou al dan toilet byen. So, pour nenport ki dimoun ki ganny konstipasyon, be it adilt, zanfan, lev ou lipye en pti pe anler koumsa. Akoz i ouver tou keksoz, i fer li pli fasil pour sorti. So, bann pti pti keksoz koumsa, i fer li pli fasil pour actually evacuate ou bowel, parey nou dir an Angle, pour ouver, pour les sa lasel sorti. Vwala bann gidans sorti kot nou farmasis pour konstipasyon, sirtou bann zanfan kot lekol, ki zot war zot enkonfortab. Me selman i annan ki kanmi, parey nou dir, pa fasil, be en zournen kot lekol, ou bezwen pas lasel si sa lanvi in arive. Wi, wi. I en routin sa. Wi, mon ti anvi zis azoute zisteman pour bann paran, annan sa kominikasyon avek zot bann zanfan. Avek teachers. E si fodre koz avek zot teachers, ki fer li pli konfortab pour sa zanfan ler i ganny sa lanvi pour li al sa toilet. Si fodre petet ou pe donn li en pti sak, i annan en pti perfume, en pti something, zis pour fer li konfortab pour li al sa toilet. Akoz parfwa i vin sitan bad ki sa paran i nowhere, i clueless, i krwar son zanfan i annan en maladi pli worse ki i zis en senp konstipasyon ki sa zanfan pe gannyen, wi. Selman enn ler, OK, mon pou, sorry, nou pe reste lo sa topik pour en pe letan. Par egzanp, mwan mon annan en zanfan ki annan celiac disease, OK, i en autoimmune disease, e enn son bann prezantasyon se ki swa i end up avek konstipasyon oubyen avek ladyare si in konsonm okenn gluten. E avek lekol depi pti, nou'n toultan bezwen annan en meeting avek teachers pour dir, OK, si i lev son lanmen e i bezwen al dan toilet, silvouple konpran ki i en keksoz ki bezwen ariv deswit, akoz i annan kekfwa in accidentally in konsonm en pe gluten e son sistenm pa kapab deal avek. So either way, i bezwen zis ale. E la i enportan pour, si ou zanfan i annan okenn issues koumsa, ou bezwen pe annan sa kominikasyon avek teachers pour fer sir ki zot realize i pa en kestyon latansyon, i pa en kestyon i pa le asiz dan ou laklas, me i en keksoz dirzans. And it's time to go. When it's time to go. Akoz otherwise, ou annan zanfan ki then deside, mon pa pe al lekol anymore, akoz... Akoz miss pa pe les mwan al dan toilet. Wi, wi, se sa. I annan sa problenm koumsa, miss pa pe les mwan al dan toilet. Wi, wi, wi. E petet en lot pti bout mon ti anvi azoute, parfwa i annan sa fo persepsyon ki toulezour mon bezwen pe al dan sa toilet. I annan paran ki pans lo sa laliny, petet bann ki annan pti baba, toulezour i bezwen pe ale. Me sak dimoun pou annan son routin, depandan son diet ki pe manze, son mobilite, depandan son delo ki pe pran. So, i pa neseserman ki toulezour fodre ou pe ale. E i sanze avek laz osi. En dimoun ki pli aze, sa i en keksoz ki mon war souvan. Kot en dimoun ki zot vini, zot dir, non, mon granmanman 90 an, i pa pe al toulezour. I pa pou al toulezour, i pa pe konsonm lakantite kalori, i pa pe met lakantite manze dan son lekor, so i pa pe prodwi sa lasel. Pou napa pou ale. Plis i pa pe mouvmante, parey ou'n dir, e tousala i zwe en rol. E i pa neseserman en problenm, i zis ki son sistenm in sanze. Nou bezwen konpran sa bann keksoz, nou bezwen kapab adapte bann keksoz osi ki mon pa ti konnen la, mon fek konnen la atraver zot. Si mon pran en lot teks, i dir, bonzour Carol ek ou de envite, bonzour. Fransman, dan bann farmasi ki annan Seselwa, zot eksplik ou byen lefe ouswa side effects latizann. Me kot bann farmasi Endyen, ditou. Zis zot donn ou, it's only business for them. Dernyen fwa nou'n koze, nou'n soulinyen for sa zafer, it's business as usual. E la sa zafer business as usual, i mont ankor dan sa enn teks. Nou ti pe koze la farmasis avek en laboutik normal ki pe vann bann latizann, e vwala, kot ou vwar, it's business for them. Se sa ki nou konseye. Dan laboutik, kot i annan sa bann latizann, mon pa tro sir zot pou ganny sa leksplikasyon, plito al dan farmasi. Wi, vre sa ki sa kliyan pe dir, akoz I'm sure Tanya osi ganny parey. Souvandfwa sa bann dimoun la, zot in aste prodwi, apre zot vin kot ou pour demann ou en leksplikasyon. So la, mon ti a profite pour mon enform nou manm piblik, ler zot ganny en latizann, demann sa kestyon kot zot pe pran sa latizann. I zot drwa pour ganny donnen lenformasyon, e i enportan zot konnen kwa ki zot pe pran, pourkwa zot pe pran li, e tou lenformasyon ki neseser relye ek sa latizann. So, demann zot kestyon, i enportan sa. E mon krwar osi tou, ou konnen, dimoun pe tous sirtou lo bann travayer Endyen. Nou annan en problenm kominikasyon. Akoz zot, menm Angle i zot dezyenm. Pa tou ki kapab konpran. Yeah, menm Angle i zot dezyenm langaz. It's not their first language. Dezyenmman, ou konnen, i annan en sistenm caste ki zot sorti ladan, e ler zot in ganny anploye, zot trouv li konman zot devwar pour fer tou sa ki zot anplwayer i dir zot. E kekfwa zot anplwayer pe dir zot, sa ki ou bezwen fer, se vann, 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 anmas larzan. So, kekfwa zot anvi fer plis, me zot enkyet zot louvraz or whatever, mon pa konnen, mon pa dan latet sa bann dimoun, me selman nou bezwen konsider tousala. So, i enportan, parey Josie in dir, parey ou osi ou'n mansyonnen, demann kestyon. Demann kestyon. E sa ki mon dir, e ou lekor sa. Ou pe met sa bann zafer dan lekor ou zanfan, dan ou prop lekor, i enportan. Parey sa de farmasis in dir nou, i zot devwar pour reponn kestyon avan ler. Ou pe pey en keksoz, ou bezwen ganny kestyon. Ou bezwen ganny larepons pour larzan ki ou pe peye. Ou pa kapab zis pran keksoz. Parey sa en text i dir, it's business as usual. Menm si ou sitan prese, fer tou 10 second, 1 minute, demann sa kestyon avan ler pour met sa latizann dan ou lekor. E pour sa ki mwan, toultan mon dir avek mon bann pasyan, sirtou mon nimero WhatsApp i lo resi, mon donn zot mon kart, akoz enn ler, enn mon kontan koze, so mon realize. Enn ler kekfwa mon donn zot tro bokou, tro bokou lenformasyon ki apre ler zot sorti la, zot dir zot ki'n dir, ki'n dir tro bokou, oubyen si zot menm zot ti pe degaze, mon dir, be ok, ler ou ariv dan lakour, anvoy mwan en WhatsApp, i pli fasil, mon pa toultan kapab reponn telefonn. Koumsa mon kapab reponn tou kestyon apre. Me selman Carol, going back to that point now, i enportan ki ou ganny sa lenformasyon pour ou osi, konman sa kliyan, kapab konpran si ou'n ganny donnen the right product pour sa ki ou pe pas ladan. E sa i fer mwan mazin en sitiasyon ki mon'n gannyen resaman, kot mon'n ganny anfet trwa kliyan ek en serten prodwi ki zot in zis vini pour rode, pour aste, me i pa ti apropriye pour sa ki zot ti pe gannyen. So, in the end, mon ti call sa anplwayer pour dir li, be look, ou bezwen koz avek ou bann travayer, i pa apropriye sa ki zot pe donn sa bann dimoun pour sa kondisyon ki zot pe annan. Lot konplikasyon ankor taler la. Egzakteman. Ou pe donn latizann ki en pti pe an plis ki i sipoze pe gannyen. E lo sa pwen osi tou, lakantite fwa, e nou ti tous lo la dernyen fwa osi tou, en kliyan i antre, mon le aste amoxicillin, mon le aste Budecort, mon le aste bann keksoz ki ou pa kapab zis al aste. But do you know what is amoxicillin? Non, be i osi, ou pe get en paran, vi ki nou pe sey koz lo zanfan. Ou ganny en paran i vini, zot dir ou, mon le aste Budecort pour mon zanfan. Eski ou zanfan i ganny asma? Non, mon zanfan pa ganny asma. Mon dir, be akoz ou le donn zot sa? Akoz en fwa dokter ti donnen, mon dakor, en fwa dokter ti donnen. Be sa letan, ou zanfan ti ganny en keksoz ki ti nesesit sa medikaman. Sa medikaman. E sirtou avek zanfan ki zot lekor i ankor sitan frazil. Frazil, manman, i frazil, en? Ou pe zis donn, ou pe met en keksoz dan zot sistenm ki kekfwa i pa zis pa pe fer li dibyen, me i pe maske serten sentonm. So, ou aprezan, ou'n aste en keksoz ki dan en farmasi in deside vann ou pour fer larzan, ou get sa zanfan, ou dir, a, be i pe amelyore, be nou pa konnen ki pe arive andan. Ou kapab pe maske sentonm, e by the time ki ou realize ki pe arive, i vin en gran problenm olye ki en pti problenm. So, silvouple, pa bezwen zis aste medikaman akoz enn fwa i ti marse. I pa koumsa ki medsin i marse. Si ou al 1000 fwa dan farmasi, la parey Tanya in dir, 1000 fwa, si ou annan 1000 kestyon, just ask them, please. Nou pran en lot text ankor, text pe tonbe. Bonzour medam, bonzour osi. Interesting topic, mersi. Si ou apresye nou, nou kontan si ou apresye nou topik la bomaten. Anmenmtan, i dir, sorry to say there are some pharmacists got upset when asking them question. Tenir sa antet en pti kou, mon pran en lot. I dir, Carol, felisitasyon sa de madanm. Mwan, parey mon dir zot, si zot apresye, nou kontan, mersi bokou. Sa wi, progranm byen lively, mersi. They know their stuff. They are pharmacists, they've been trained for that. So, they know their stuff. Zot pli bon ki dokter, ou a dir, ler zot pli bon ki dokter. Mon pou met ankor enn avek, ankor en pti follow up. Eski sa de farmasi kapab dir nou ki, anvi ki latizann pour zanfan i bezwen ganny donnen dan en fason strik, me si sa paran ki'n vin aste pa tro edike, la mon kapab mazin ledikasyon, sa paran pa tro edike e konpran byen leksplikasyon, ki problenm la? I kapab mal pran lenformasyon. Annou pran sa enn petet, en? Mon pe get letan ki reste nou en pti kou. OK, si paran pa tro edike, konmsi pe esey eksplike menm pour ki ler i vin kot ou. Me zisteman, ler i vin kot nou, nou bezwen pe eksplik li ki mannyer i pou servi sa latizann, ou bezwen dabor, ou bezwen demann sa bann kestyon, akoz i annan serten prosedir ou bezwen swivre. Parey si ou vin kot mwan, Carol, ou vini, ou zis demann mwan, ou le tel latizann. Pour ki sa latizann? I pour ou, i pour en zanfan. Be ki'n gannyen? Konbyen letan i ganny sa problenm? Ki ou'n sey servi? Nou bezwen annan sa kestyon avan ler nou vin lo sa prodwi. E ler nou ariv lo sa prodwi, la prezan ou bezwen eksplike ki mannyer pou servi, how to go about with it. Ki i annan ladan. Me selman sa ki enportan osi, se ki sa paran i bezwen li osi pe donn sa lenformasyon e demann son kestyon, si pa pe ganny konpran, si pa pe asire. Demann ankor. Ou demann ankor. Mon pa war akoz en farmasis i bezwen mekontan, ankoler, akoz sa i nou louvraz. I nou louvraz. I nou louvraz, i nou devwar pour donn lenformasyon sa kliyan. Be it ou pe aste keksoz, oubyen ou pa pe aste, me nou bezwen pe donn sa lenformasyon. E lo sa pwen ki sa dimoun in leve, ki'n dir kekfwa sa dimoun ki ou pe koz avek, i napa sa ledikasyon, whatever. Wi. Konman en farmasis, nou bezwen fer en lasonpsyon ki tou nou dimoun ki vin kot nou napa okenn lide lo ki sa medikaman i fer, pour kwa i ete, or anything. Akoz at the end of the day, laplipar popilasyon pa'n al study farmasi. So, i parey si mwan mon al kot en mekanisyen, mon ekspekte ki i pou eksplik mwan keksoz depi son baz, akoz mon pa mekanisyen, mon pa konnen. So, i menm parey, e nou bezwen tret tou nou kliyan parey. E i pa zis ki nou donn lenformasyon, me apre nou bezwen demann feedback osi. So, la, i vin sa menm zafer ankor. Eski sa dimoun i annan letan pour sa dyalog? E sinon, toultan kit sa laport ouver, ki nou dir, OK, si ou konfize, si ou pa asire, swa retournen, anvoy mwan en mesaz, oubyen sey telefonn mwan, pour mon kapab reeksplik ou. E nou pa pou zanmen fatige eksplik ou menm keksoz, akoz avan ou met en keksoz dan ou lekor, oubyen dan lekor en zanfan, ou bezwen pe konnen ki pou ekspekte, ki pou fer. Egzakteman. So, pa zanmen ezite pour demann kestyon. Pa doute, pa ezite. Once ki ou met ou lipye dan en farmasi, i annan en farmasis kalifye ki la, milyon kestyon ki ou annan, you have all the rights to demande. Apre tou, ou pe donn ou larzan, parey mon dir, si ou pa donn ou zanfan, i dan lekor ou zanfan, si pour still, ou ki pe konsonmen, you need to know kwa ki ou pou met anndan ou. Ladies, mon ti a kontan nou kapab koze ziska demen bomaten, me si nou pou koze, nou pou koze ziska demen bomaten, me selman letan pa dan nou faver. En ta pti topik ankor, Josie, nou pa'n kouver regarding zanfan, akoz mon pli vomye les dimoun koze, zot, demann zot kestyon. Wi, tir zot dout, poz zot kestyon, parey zot in eksplike. Me selman parey mon dir la, mon pou bezwen envit zot ankor en lot fwa pandan lannen pour nou koz en kou, nou pou tenir sa bann lezot pwen ki nou pa'n abord la lo zanfan, ki next time zot a vini, nou a sey abord sa bann kestyon. E ou ki dan lakour osi, mersi bokou pour partisip avek nou. Nou war zot tre, tre aktif la bomaten, zot kontan, parey zot dir, zot in kontan nou konversasyon. Ta keksoz ki zot pa ti konnen, mwan osi, ta keksoz mon pa, depi la, de sa in vin la semenn, depi mwan pase, apre zot vin la ankor en pe keksoz, nou pe aprann toulezour, nou aprann keksoz kot i konsern latizann. Josie, Tania, mersi bokou. Mersi, Carol. Petet zis vitman, mon pou dir, avek sa sitiasyon kot nou pe sanz nou letan la, nou pe ganny vandswet, i annan zanfan pe ganny asma en pti pe pli souvan. Take note, gard en pti diary, regarde how often sa zanfan pe ganny sa asma. Fer sir zot annan zot salbutamol, zot Ventolin ki dokter i donn zot. Si i pe vin tro souvan, vwar dokter, kekfwa i annan posibilite en lot keksoz ki zot kapab ganny donnen. Alerzik pe releve la, avek kekfwa nouvo plant ki pe fleri. Tou sa i bann keksoz pour zot port atansyon, problenm lapo. Vwala, se sa, se sa. Parey ou dir, letan pa sifizan, me hopefully dan next program nou a kapab abord en pti pe pli profon. E mon pou fini avek en dernyen keksoz ki lye avek tou sa la, nitrisyon. Gete ki zot pe les zot marmay manze, akoz tou sa la i trigger allergies, i trigger asthma, i trigger tou. So vreman, sa i en keksoz mon ti a kontan tous lo la dan prosen, si nou ganny sans retournen. Nou bezwen fer letan pour vini akoz bann topik, zot vwar, e laswaf la deor, i annan ta dimoun ki annan ta kestyon, me selman letan ki nou aborde, bann ki pa ganny sans ariv kot farmasi. Alors, pas Anse Royale kot Tania, oubyen anvil kot Josie pour plis lenformasyon, zot a kapab gannyen, sinon donn en pti call. Ou sinon, letan zot vin ankor en kou, nou a fer zot konnen kan nou a fini abord bann size enportan, parey mon dir, konsern ou lekor, lekor ou zanfan, sa ki ou konsonmen i neseser. Si ou prefere al dan farmasi, ale, si ou prefere al dan laboutik Endyen, parey ou dir, me selman, please, ask the question. Ladies, thank you so much. Have a nice day today. Mersi bokou. Mersi. E nou isi,